taruih ka Pulau Sawah tu, tapi dia. Hah? Banyak. Apo namo channel e, kan? Aktor muda. Hah? Aktor muda. Hah? Aman ko? Ah, makan daun lu. Kan waktu tadi deh, syuting deh. Ko salah anjing ko di ateh deh. Wah, di ateh ah. Lopek kateh. Lomak kateh, lanjut. Baca dah, Rayo. Baca, baca. Apo je? Jalan dateh. Salam. Pas yang pertama tadi, buka anjing langsung ni. Salam, Bek. Tunggu je lah. Di ateh, Tan. Puncak, puncak. Halo. Halo. Halo.